Хаҫат мӗнле ҫапӑнса тухать, репортажсене еплерех хатӗрлемелле, журналист пулас тесен мӗн тумалла? Ҫаксен вӑрттӑнлӑхне уҫса пачӗҫ те калем ӑстисем пулас журналистсене. Тӗлпулу Шупашкарти ача-пӑча пултарулӑх керменӗнче иртрӗ. Кунта журналистика енне туртӑнакан ачасем пухӑнчӗҫ, хӑйсене кӑсӑклантаракан ыйтусем пама тӑрӑшрӗҫ. Калем ӑстисем вара чи малтанах хӑйсен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштарчӗҫ. «Чебоксарские новости» хаҫат ӗҫченӗ Елена Казарина пичет ӗҫӗн вӑрттӑнлӑхӗсене уҫса пама пикенчӗ. Хӑйӗн профессийӗнчи пӗрремӗш утӑмӗсем пирки те каласа пачӗ. Тӗлпулӑва Чӑваш патшалӑх университечӗн журналистика факультечӗн декан ҫумӗ Валентина Васильева та хутшӑнма кӑмӑл турӗ. Вӑл пухӑннисене журналистика факультетне вӗренме кӗмелли условисемпе паллаштарчӗ. Мӗнле вӗренме кӗмелле? Паллах, чӑваш чӗлхине, чӑваш литературине лайӑх пӗлмелле, вырӑс чӗлхине, вырӑс литературине лайӑх пӗлмелле. Творчество экзаменӗ вӑл вӗсен портфолио мӗнле пулать, вӗсен материалӗсем, пӗрремӗш тур Пӗрремӗш тур шкул ачисен халиччен пичетленнӗ, радиора тухнӑ, телевиденире тухнӑ материалӗсене анализ анализ тӑваҫҫӗ пирӗн преподавательсем, ученӑйсем пӑхса тухаҫҫӗ. Тепӗр иккӗмӗш турӗ вӑл собеседование абитуриентпа куҫӑмӑн курса калаҫаҫҫӗ те студентӑн пултарулӑхне тепӗр енчен тӗпчеҫҫӗ, тавракурӑмне тӗпчеҫҫӗ, пултарулӑхне тӗпчеҫҫӗ. Виҫҫӗмӗш турӗ ӗнтӗ вӑл сочинени ҫырасси. Шупашкар хула администрацийӗн тӗп специалисчӗ Нина Николаева вара пресс-релиз мӗнле ҫырмалли пирки ӑнлантарса пачӗ. Юлташла асӑрхаттарса ку ӗҫре кайма пултаракан йӑнӑшсемпе паллаштарчӗ. Тӗлпулура ҫамрӑк журналистсем те аслисенчен кая юлмарӗҫ, хӑйсен ӑсталӑхне пур енлӗн кӑтартма тӑрӑшрӗҫ. Пухӑннисене валли хӑйсем ҫырнӑ сӑввисене вуларӗҫ, юрӑсем юрларӗҫ.